Lakhain koi rapor nilip MEC constituency kaparlo choki hola moi kroa rong along APHLC asong atum pen kedamtang aru ni phai krehiniani jakong kache pherang amai kangni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilit apor nang kate bok het penajok asong tin atum ta song te pangtang ji aphan do de sang si pinason si thek ponlong Son thak thak si kedamtang aru ni phai krehiniani choki hola moi kro arong along ingtang kring pen APHLC amai ingni ponlo Bangso amai along kewangji Karbi Anglong Autonomous Council ke ligalong nilip along pen ke APHLC asong pen kache pahai pon vegji pura suri phoso se award pen si high pon pupusi APHLC candidate Rajesh Tiso pen jai pon kewangji Karbi Anglong Autonomous Council election abang ke labang so puli benta APHLC khasi vote tipen pahai pupusi dak tunang si chaklo lape non ladak nili palong kedamtang MLA election hut oh kedamtang MP election hut APHLC a party pen ongdung abut daklo APHLC ke haji phan pharup powel pak pharup powel Bangso amai along APHLC candidate Rajesh Tiso aman pen chitongdun lapen women wings president sangpi Rojina Rongpipi youth wing secretary Regon Phangchu GBSDB lapen ke ongdung rong amekar atum kibi kithi saru sarhang atum chetongdun si mesen pen APHLC amai ke padopon longlo nilitum non APHLC asong pen nili balong bangke nitum ing tangrak pen si nilitum kam klempon lo lapen ke nitum APHLC bangke non amat ke apuling tinalong sutami 100% high po si nilitum link chet hepon pima pulotangte rada tumke pini aning kipung side delo nitum nilip arada tum bangke Asi nona bangke nitum rada tum lule lo, lapen nitum non ke chini lo, ahok pet akija bangke non, jai kathar, lapen Rajesh Tiso, mate APHLC All Party Hills Leaders Conference atuman velo pusi nitum rada tum tame nitum ningchet hel. Choki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong live.